D'Interviewe fänken un. Interviewe vum Charline a Sophie. Moien, wéi hutt Dir d'Geschicht erfonnt? Mir hunn d'Geschicht erfonnt mat Story Cubes. Dat si sou kleng Würfelen mat klenge Billercher drop. Dono hu mir zesummen eng Geschicht erfonnt an all Woch zesummen dru geschriwwen. Story Cubes, dat si sou kleng Würfel mat klenge Billercher drop. Mat deene kann een kleng Geschichten erfannen. Interview mam Xayan a Leo. Hutt Dir Poppen gemeet? Mir hu fir d'éischt ee Lach an ee Schaumstoff-Tennisball gemeet. An dann hu mir ee Plastik-Rouer an een Tennisball gestach. An dono hu mir ee mat Papier-mâché Gesiichter geformt. Wéi hutt dir d'Leinwand gemeet? Ma mir hunn 3 Meter Stéck Stoff op eng getäckerten an dunn mat Acrylfaarf drop gemoolt. Interview mam Tessy a Leo Kieffer. Ween huet d'Bün gebaut? De Chris hott d'Bün am Gemengenatelier zu Géisdref gebaut. Interview mam Joni a Nadia. Ween huet d'Lidd an d'Melodie geschriwwen? D'Kanner aus dem Cycle 3.2 hunn den Liddtext geschriwwen an dono huet de Jean-Paul Majerus vu Mimamu d'Melodie gemaach. Interviews si fäerdeg. Mmh, wat hunn ech en Honger! Hei richt awer och eppes esou gutt. Oh, gudde Moie Kanner, ech sinn de Bëschkribbelchen, dee leschte vu menger Aart. Jo, dat ass richteg, et gëtt just nach een ewéi mech, dofir muss ech gutt op mech oppassen. Schonn erëm dee Geroch do, dat richt esou gutt. Ech mengen, ech weess elo vu wou dat kënnt. Oh nee, hei gëtt et jo keng Dier! Wéi kommen ech dann elo hei raus? Oh mei, héiert ee mech? Ass een do? Hëlleft dach ee mer! Wéi kommen ech elo nëmmen hei raus? Oh mei, wat hu mer dann hei? Ass dat dann net. Moment, ech muss mol méi genau kucken. Wou ass mei Brëll? Tatsächlech, dat hei ass Ee Bëschkribbelchen. Mengs du mech? Jo, ech sinn ee Bëschkribbelchen, an zwar dee leschte vu menger Aart. Wee bass du dann iwwerhaapt? Ech sinn de Jeeër an ech si scho laang op der Sich no engem wéi dir. Dee leschte, sees de? Dat hat ech mer scho geduecht, sou laang wéi ech dech elo scho gesicht hunn. Dat ass jo nach besser, da ginn ech weltberüümt a bestëmmt och räich. Da bauen ech mer eng Villa zu Géisdref. An da kommen ech bestëmmt an d'Zeitung an an de Fernseh. Wat erziels du do? Du wëlls mech dach elo net verkafen? Ech sinn dach net fir ze verkafen. Ech hunn dach kee Präis op der Stier stoen. Nee, ech hunn eng besser Iddi. Ech verkafen dech net, ech stellen dech aus an da bezuelen d'Leit en deieren Ticket fir dech kucken ze kommen. Ech maachen elo mäin eegene Zoo op An du bass d'Haaptattraktioun. Äh, da looss mech just nach menge Frënn Äddi soen. Jo, jo, déi Tricke kennen ech. Ech sinn nach net op de Kapp gefall, da leefs du mir fort. Nee, ech ginn elo mäin Unhänger an de Schlëssel fir de Käfeg sichen an da lueden ech dech op. Oh nee, ech weess net, wat ech elo nach maache soll. Uh, wat ass dat fir en Déier? Dee Geroch kënnt mir awer net bekannt vir. Oh, do kënnt een. Ech mengen, 't ass de Fuuss. Uh, Fuuss, komm mol heihinner, séier! Oh, wee bass du dann? A wat mëss du do? Do ass awer e komesche Baum. Ech sinn de Bëschkribbelchen an dat hei ass net mäi Bam, mee ech sinn am Ier senger Fal. Wat? Dir hutt dech kritt? Heen probéiert mech och scho laang ze kréien, mee ech sinn ze séier fir hien an och ze vill schlau. Du muss mir hëllefen, de Jeeër ass grad de Schlëssel sichen an da wëll e mech mathuele fir mech a sengem Zoo auszestellen. Dat geet awer guer net, mir Bëschdéiere mussen zesummenhalen. Ech loossen et net zou, dass hien dech mathëlt. Huhu, Foxy, komm emol heihinner! Séier, tëmmel dech! Do ass jo nach een! Wie si? Wat ass da lass a wee bass du dann? Mir hu lo keng Zäit laang z'erklären, mee mir Bëschten hale jo zesummen an de Bëschkribbelchen brauch eis Hëllef. De Jeeër kënnt geschwënn zréck a wëll hie mathuelen. Hm, dat ass awer net gutt. Looss mer mol iwwerleeën. Hm, ah, ech hu eng Idee. Ech verstoppe mech, du riffs de Jeeër a dann weisen ech hien op de Pupes. Oh jo, dat ass awer eng gutt Idee. Verstopp dech bis ech Himmelkreuzdonnerwieder ruffen. Ech freeë mech schonn op säi Gesiicht, wann s du zoubäiss. Séier, géi dech elo verstoppen. Ech mengen, e kënnt. Bebe, Jeeër, kriss mech net, bass ze lues, ne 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 ne. Ech gleewen et net, Do ass jo nach e Kandidat fir mäin Zoo. Dech spären ech elo mat an, dann hunn ech der direkt zwee, hähähä. Da muss du mech mol fir d'éischt kréien. Dat kanns de vergiessen, well du bass net séier genuch, ätschö bätsch. Oh du frechen Hond do! Waart, wann ech dech kréien, dann erliefs du däi blot Wonner! Weess du mol net, dass ech e Fuuss sinn a guer keen Hond an du nenns dech Jeeër. Papperlapapp, dat ass just eng Riedensaart. Lenk lo net of a maach eis zweet d'Liewe méi einfach a looss dech direkt fänken. Et wäert dat sinn. Sou, lo awer, Himmel, Kräiz, Donner, Wieder! Du benotz awer staark Wieder. Wat ass da lo geschitt? Ech ginn dat nach vill besser. Ah, hei ass den tollwütege Fuuss! Hëllef! Wat ass dat fir eng Ferti? Yeah, gutt gemaach! Kënnt der mech wann ech dech lo heraushuelen? Merci meng Frënn. T'ass näischt, du häss eis bestëmmt och gehollef. Mee ier de Jeeër erëmkënnt, wier et besser, dass de séier fortleefs. Mir hunn eis gemaach, lo maach dech séier aus dem Stëbs. Jo, séier, mir lénken en of, falls hien zeréckkënnt, a da si mer och fort vun hei. Ok, merci meng Kollegen, bis geschwënn eemol.